Ani khe twi phaiya, ani sinima jaga hindi hin sao. Hingke twi phaikai bo ang ma phaijakha. Bai ang kun samya ani pormes tongo. Ang bwsa twi bwsa mari siman thaka. Bika birma sa to ang kun nungko kwrwi. Hingke ani bwsa, bwsa mari si tongo. Ani bwsa no ang tini bazar jora thangwi nahar rugo kele bazar jora. Nahari ang bono rihoka. Hingke bika kuma twi phaiman borega ang yang ma phaika bwsao. Hindi moti jaga thangnani hindi phai. Hingke ang ma phaika, ani bul to tong bai. Ani bul kwrwi bo ang soda khaina bo saya do. Bin bi bwsa tong ani mwnasi kwlaio. Tamo khaina le bono no o jaga to. Hingke tei masa chwla tongo, tei masa kha thaka. Bono tamo khaina to hwno nono. Oro bini gusti bari o beraina phai di. Bini gusti bari hingke nwng tangwi phaina nang chwla rok bai nwng tang phai da. Kwnwi wngko do ang sajwk phaiya. Tei masa chwla tongo. Hingke bo bo chwla mangnwi bai nwng bahai bwrwi saichung phaira kha ba. Hingke bo bo mwnai ba ang kha phaikha ta. Lasiya da hwno ne. Chwla rok bai bwrwi saichung phaiya. Ukoni bagwi bo phaiya bai.